Mawa bwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys. Koma poyamba tiyeni tione mitu yake. Mabungwe a boma awalimbikitsa kuti adzigwira ntchito zawo mogwirizana ndi masomphenya achitukuko cha boma. Ntchito yoponya voti ili mkati pa chisankho chapadera chomwe chikuchitika m'madera ena a mdziko muno chosankha aphungu ndi makhansala. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati anthu asiye kuyimba mlandu boma la Democratic Progressive DPP pakugulitsidwa kwa hotela ya Amaresis. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mabungwe a boma awalimbikitsa kuti adzigwira ntchito zawo mogwirizana ndi masomphenya achitukuko cha boma ngati njira imodzi yolimbikitsa ntchito yotumikira anthu m'magawo osiyanasiyana. Wachiwiri kwa mlembi wa mkulu wa boma a Stuart Ligomeka anena izi kumangochi pamene amatsegulira zokambirana za akuluakulu a mabodi oyendetsa mabungwe a boma. Owen Mavula ali ndi ripoti. Maphunziro a akuluakulu a mabodi ndinso akuluakulu a mabungwe ndi nthambi za boma mdziko muno ali mkati mboma la Mangochi. Cholinga cha maphunzirowa ndi kupereka ukadaulo wa momwe akuluakuluwa angagwirire ntchito yolimbikitsa ntchito za nthambi komanso mabungwe a boma kuti zipindulire Malawi mogwirizana ndi masomphenya a boma. Polankhula pamene amatsegulira maphunzirowa, wachiwiri kwa mlembi wa mkulu ku ofesi ya President ndi nduna a Stuart Ligomeka alimbikitsa atsogoleriwa kuti agwire ntchito modzipereka komanso mokonda dziko pothandizira kuteteza chuma cha dziko pamene akutumikira anthu. Malinga ndi Ligomeka, boma sililekelera nthambi ina iliyonse ya boma yomwe igwire ntchito zake mosemphana ndi masomphenya omwe boma layika, ndipo atsindika kufunika kuti adindo onse atsate ndondomeko zoyenera pamene akugwira ntchito zawo. Aike Amalawi koyambirira ndi chimene iwowo akufuna mabodi athu. Ndeti mawauza kunena kuti pamene mukugwira ntchito muike Amalawi poyamba. Inu yomwe ndikhulupirira ine kuti mzaka 5 zimene zapitazi Amalawi anali kumbuyo, mabodi anali kutsogolo. Kunali maphwando amene amachitika ku Nifi, kunali maphwando amene amachitika ku Green Belt. Ndi zimenezo timanena kuti a president akuti ayi Amalawi aikidwe kutsogolo, akamagwira ntchito agwire ntchito mwa machawi. Mawu ake wapampando wa Malawi School of Government Professor Lewis Dzimbiri wati maphunzirowa ndofunikira kwambiri kamba kuti athandizira kuti akuluakulu ogwira ntchito mu nthambi za boma adzigwira ntchito zawo motsata malamulo zomwenso zipindulira Malawi. Poyang'anira mmene zachitika mbuyomo, mabodi ena ndi ena sanagwire bwino ntchito chifukwa cha usogoleri. Ndiye tinaona ngati kuti zosatira zake kumapeto kwake achoke ataphunzira usogoleri wabwino, aziwe ntchito ya CEO ndi yotani, komanso ma board members, ma board chair aziwe ntchito yawo, komanso onse pamodzi aziwe kuti ubale wawo ukhala wotani, management, CEOs achite chani ndipo alekeza pati. Maphunzirowa akuchitika pamutu oti kulimbikitsa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake kudzera mukugwira ntchito mwaukadaulo pogwiritsa ntchito mabungwe ndi nthambi za boma. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna yona zaulimi mthilira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbiridzi ati ripoti la zaulimi lomwe bungwe la kafukufuku la National Statistical Office NSO latulutsa lithandiza boma kupititsa patsogolo ntchito zaulimi mdziko muno. Mbiridzi amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la NSO limakhazikitsa ripotili. Zambiri mu ripotili la Chinsinsi Moyo. Polankhula pomwe amakhazikitsa zotsatira zakafukufukuyi mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zaulimi a Rosa Mbiridzi anati izi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zaulimi komanso miyoyo ya Malawi. Mbiridzi anatinso boma likachidwi potukula ntchito zaulimi wa mthilira kuti anthu azikhala ndi chakudya chaka chonse. Ripoti imeneyi tithandiza kwambiri kuti mwina tiunikenso kawiri ndondomeko zathu makamaka ma policies amene tili nawo ku nkhani ya zaulimi, makamaka ulimi othirira. Ifika monga mwamvera paoneka kuti ulimi othirira ukutsalira kwambiri, tili pa 2.2%.
pamene kwathu kuno madzi ndi ambiri ndiye tikuyenera ndithu tilimbikitse ulimi umene umukuziwa kuti nyengo sikudalirikaso ayi. Ndipo komishonala wa bungwe la NSO a Shelton Kanyanda anati ripoti ili likulimbikitsanso kuti anthu asamadalire chimanga chokha pa ulimi wawo komanso adzilima mbewu zina monga mbatata ndi kachewere zomwe zimakhala ndi zokolola zambiri. Pali mbewu zina zimene timalima koma timanena kuti efficiency kuti pa ndime imene mwalima chimene kukolola kwanu kotani. Ndiye tikuona kuti zinthu ngati mbewu ngati Irish potato komanso mbatata yakholowa imene tikuona kuti ikumakhala yopindulitsa pamalo ochepa imene alimi angalime. So mwina boma likhoza kuganizapo kuti liapange lialimbikitsa alimi kuti mwina azilima mbewu zimenezi. Ndipo mkulu wa banki yayikulu pa dziko lonse World Bank kuno ku Malawi Firas Rad anayamikira boma atikamba kuonetsa chidwi chofuna kupeza njira zopititsira patsogolo ntchito za ulimi. Mukafukufuku uyu bungwe la NSO linafikira alimi 29,648 mdziko muno. Ripoti ili alitulutsa patatha zaka 20 pasanachitike kafukufuku otere. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Nduna ya zamagetsi ndi migodi Mayi Jean Matanga yapempha anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza anthu okhala kudera la Chiladzulo Midima omwe anakhudzidwa ndi vuto la njala. Mayi Matanga apereka pempholi pomwe bungwe la zachifundo lomwe ndi la Chisilamu la Faizani Global Relief Foundation limapereka chakudya kwa mabanja okwana 1,500 omwe anakhudzidwa ndi vutoli. Chisomo break wafika ndi zambiri. Mayi Matanga adati pafupifupi anthu 40 mwa 100 aliwonse anakhudzika ndi vuto la njala kudera la Chiladzulo Midima. Ndunayi inati chiwerengerochi chikuyembekezeka kukwera chifukwa cha vuto la ng'amba yomwe maboma monga a Chiladzulo anakumana nayo posachedwapa. Mene ndali kulu kwambiri mwani ngane kuti mwa anthu 100 ena ali onse mwina ngane kuti anthu 40 ngamene chakudya chawo ndichovutira kwambiri anali affected sana kule chaka chatha chija komanso chaka chino mezi kuonekera sutakhala chakudya chokwanira kuti chidzafikitse chaka chamawa. Ndeno ndi vuto lalikulu kwambiri ndikufuna ndine kuti pakali panopa ineyo ngati member of parliament amene ndikuyimira anthu uno ku Midima constituency ndinofuna ndine kuti kwathu kuno amene ali okonzeka kubwera kudzatithandiza please bwera mdzatithandize ndi anthu ambiri amene afuna be chakudya ngakhale chakudya chabwera chonchi kobe bali anthu ena atsalirabe ambiri amene sanalandire. Ndipo ofalitsa nkhani ku bungwe la Faizani Global Relief Foundation FGRF a Ibrahim Omar anati pakadali pano bungwe lawo lafikira mabanja ochuluka omwe anakhudzika ndi vuto la njala m'maboma osiyanasiyana a dziko lino. Fe dafika pa ground lero tikugawa katundu bungwe yathu simakonda kungogawa katundu kwa wina aliyonse tikugawa dagawa mabanja 21,000 ngati bungwe yathu dimaona kugawa azadya lero apanga chani mawa kusogolo ma programs yathu dikufuna dipange ma empowerment programs ngati muona pa ground lero anthu wina walandira ma dodo yoyendera ga uti ya mavutika ga ate kupanga to improve kuyenda binobino ka pamoyo yache akhale binobino. Pamwambo opereka chakudyawu bungwe la FGRF linaperekanso zipangizo kwa anthu amaulumali osiyanasiyana monga ndodo zoyendera ndi zina. Nyumba ya malamulo yayambiranso zokambirana dzulo patatha sabata ziwiri aphungu a nyumbayi kudzera ku makomiti awo akuunika ndalama zomwe boma lapereka ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma mu ndondomeko ya zachuma ya ndalama zokwana 11 trillion ya 2026 mpaka 2027. Sibikala wa nyumba ya malamulo Asamia Suleiman ati aphungu mnyumbayi apereka maganizo awo pa ndondomeko ya zachumayi kufikira lachisanu likudzali. Smart Chalika ali ndi zambiri. Asamia Suleiman ati aphungu a nyumba ya malamulo apereka maganizo awo pa ndondomeko ya zachuma kwa masiku okwana asanu kufikira lachisanu likudzali. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ndiwo adapereka ndondomeko ya zachuma mu nyumba ya malamulo sabata zingapo zapitazi. Mwazina iwo atakuyembekeza kuti ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2026-2027 sakwena awope munthu kaya nduna zawo kawina sakwena awope koma apange zinthu zopanga legacy yawo
zopanga dzina lawo. So ali ndi mphamvu yosintha zinthu zimene zakhala zikusokoneza. Mwachitsanzo AIP. Chaka ndi chaka timakhala tikugawana AIP koma njalabe ilipo. Andikuwapeza kuti kumuzi kucha. Yemweyo mukumpatsa AIP, yemweyo muzampatsa ntukula pakhomo, yemweyo mukumpatsa chimanga cha Dodima, koma njalabe ikanalipo. So tikuyenera tipange ma reforms amene angathandize dziko lino. Aphungu a nyumba ya malamulo akhala kwa mlombo pa ndondomeko za chuma ya mchaka cha 2026-2027 kwa masiku asanu. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Bungwe la National Oil Company of Malawi NOCMA latsutsa malipoti omwe anthu akugawana m'masamba a mchezo kuti linapereka mgwirizano ogulitsa mafuta ku kampani kwa Azunef Isata. Mukata yomwe NOCMA yatulutsa yati padakali pano palibe mgwirizano uliwonse padakali pano ndi Asata ndi kampani ponena kuti mphekeserazi nzosocheretsa. Mwazina kampani yati ndiyodzipereka kugwira ntchito zake motsatira mfundo zochita zinthu poyera komanso mwachilungamo. Mukunena nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Mabungwe ya boma awalimbikitsa kuti azigwira ntchito zawo mogwirizana ndi masomphenya achitukuko cha boma. Ntchito yoponya voti ili mkati pa chisankho chapadera chomwe chikuchitika m'madera ena a mdziko muno chosankha aphungu ndi makhansala. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati anthu asiye kuyimba mlandu boma la Democratic Progressive DPP pakugulitsidwa kwa hotela ya Amarisis. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati anthu asiye kuyimba mlandu boma la Democratic Progressive DPP pakugulitsidwa kwa hotela ya Amarisis ponena kuti njira yogulira hotelayo inayamba mchaka cha 2023 pamene chipani cha Malawi Congress chimalamula. Namalomba anena izi kutsatira zomwe olankhulira chipani cha MCP pa nkhani ya zachuma apita dimba anena mnyumba ya malamulo kuti chipani cha DPP ndicho chikukhudzidwa ndi nkhani yogula hotelayi. Namalomba anafotokozanso kuti nduna ya zachuma ilibe udindo oyendetsa ndalama za pension kunena kuti bungwe la Public Service Pension Trust Fund limagwira ntchito ngati bungwe lodzimira palokha. Iwo nkhani imeneyi inayambika mu 2023 kodi president wake anali ndani achakwera, kodi no chief secretary wake anali ndani Michael Liniza, ndiye iwo adapangapo chani ndiye kupezeka kuti noti ndi maumbono okwanira ndithu akuti pamene amene amayendetsa pension fund imene ananena kuti sitigula sawa maladies, iwo adakakamiza anthu amene ndikuakakamiza kuti ya zonse muzipanga ripoti kwa ine ndipo hotel imeneyi mpaka namugule basi mpaka anayesetsa ndithu kuti no munthu mmodzi amene ali mmenemo anakamusiya kuti akakhale chairperson. Ndikakhala chairperson ngakhale amatuluka mboma nkhani imeneyo imapitirirabe. Ndiyeno apapa amene no wagulitsa kapena anapanga nkhani yogula amalilisi ndi ndani. Kumapeto kuyinde ndi zona ena ano tsopano talwa mboma la nyuwani la DPP amapitirizabe ndi nkhaniyo. Ndi anthu kumafusa mesa amafotokozanso kuti ayi tikuona ngati Minister of Finance wa adatengapo gawo amene wawa ndi kuti budget iyi tambeta imakaye budget isapitizenso tithane ndi nkhani ya amalilisi amankhula zimenezo ndi a chief whip Malawi Congress Party. Ndi tinadzadzuka kuti iyayi a Minister of Finance samakusunga ndalama zimene zimasiyana ndi ndalama zimene timatolera misonkho. Izi si ndalama za government number 1 hayi. Anthu aja akapanga contribute ma pension aja ndeno boma limapanga so contribute, munthu yonso civil servant amapanga contribute, ndena amazija amakazipatsa amakapereka ku trustees kuja trustees amakazisiya no kuma fund managers. Ma fund managers amakhala mwina aniko kapena continental asset managers amene aja ndamasunga ndamazija masungidwa kama zisunga bwanji amakazisunga kuma banki ngati NBS kapena ku Standard Bank kapena ku National Bank. Ndipo amene amalipira zimene zizo malipiridwa analipira okawo a chairperson yo kulipira nkumauza anthu mafandi mauje asset managers chosani ndalama mulipira kuti ndomaka chosani ndalama ku National Bank maka chosani ndalama kwakuti a Minister of Finance sizina akhudze. Padali pano komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts yati zipani zonse zomwe zili ndi aphungu ku nyumbayi zalonjeza kuti zithandizira komiti kugwira ntchito yake mopanda kusokonezedwa. Wapampando wa komiti a Stephen Malondera anena izi
patatuluka malipoti oti ena mwa mamembala a komitiyi akuopsezedwa ndi anthu ena osadziwika kamba kofukula zobisika zokhudza kugula komanso kugulitsidwa kwa hotela ya Amarisis. Iwo akufotokoza azipani zosiyanasiyana zimene zili nyumba ya malamulo kuti chonde mwanjira ina iliyonse asatichosereka mamembers amene ali mu komiti imeneyi, kwa mamemba ena amukomiti anayamba kudandaula zina ndi zina. Ndiye naona kuti sichikhala cha nzeru kuti tingowasiya, koma tiyafikire ndi kuwachita kuwapempha kuti chonde tiyeni tiyambe talikonda dzikoli tisanayambe kukonda zofuna zathu ngati anthu. Kazembe oyimira dziko la Israel kuno ku Malawi a Gideon Beha atsimikizira Amalawi okhala mdziko la Israel kuti akhala otetezeka pamene kwabuka nkhondo pakati pa dzikolo ndi dziko la Iran. Polankhula kwa atolankhani lolemba masana a Beha ati Amalawi omwe akugwira ntchito ku Israel ndi otetezeka ngati nzika iliyonse ya dzikolo, ndipo ali ndi kuthekera kopeza zonse zofunikira komanso malo okhala otetezeka. Iwo watinso chuma cha dziko la Israel sichinakhudzidwe kwambiri ndi nkhondoyo, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zotsatira za nkhondoyi pa chuma cha Israel zikhala zochepa. Iwo wanenanso kuti apitiriza kuthandiza dziko la Malawi kudzera ku ntchito zosiyanasiyana popititsa patsogolo ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko lawo ndi dziko la Malawi. Banki yaikulu ya Reserve yakhazikitsa sabata yophunzitsa anthu za njira zoyenera zogwiritsa ntchito ndalama ndi pempho lakuti anthu aphunzire njira zopezera ndi kusungira ndalama komanso kuchita malonda. Sabatayi ayikhazikitsa lolemba pa sukulu ya sekondari ya Zingwangwa mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Justin Mkweu. Sabata yophunzitsa zachuma imachitika kamodzi pa chaka, ndipo cholinga chake ndi kuphunzitsa anthu zachuma. Msabatayi kampani ndi nthambi za boma zoona zachuma monga banki ya Reserve, mabanki omwe si aboma, Malawi Stock Exchange komanso kampani za insurance amaphunzitsa anthu zachuma. Poyankhula pamwambo okhazikitsa sabatayi wachiwiri kwa gavanala wa banki ya Reserve Akisu Simwaka anati uthenga wa zachuma ndi wofuna kuthandiza anthu makamaka achinyamata kudziwa njira zoyenerera zogwiritsira ntchito ndalama. Iwo anaonjezera kuti kupatulako sabatayi, banki ya Reserve imagwiranso ntchito ndi kampani komanso nthambi zosiyanasiyana kuti uthengawu uzikhazikika. Sabata imene ndiyofunika chifukwa tifuna kuti tiphunzisane makamaka kuphunzitsa ana achichepere kuti aziwe nkhani ya ndalama komanso nkhani yakagwiritsidwe ntchito ka ndalama komanso nkhani yogwiritsa ntchito ndalama kukonza tsogolo lawo ngati ana, chifukwa anawo ndi tsogolo la dziko lino. Ndiye ngati taphunzitse kuti akhale pozindikira ndi kuti pamenepo tikuona kuti anawo athandiza pa nkhani ya zachuma cha dziko lino. Kokhazikitsa sabatayi kunali kampani zosiyanasiyana monga mabanki komanso kampani za insurance. Mkulu wa bungwe la mabanki omwe si aboma mdziko muno Alliance Mkungula ati sabatayi imawathandiza kuti adziwitse anthu za ntchito zawo. Wiki imene iyi ndiyofunika kwambiri osati ku mabanki okha koma ku ma-organizations onse amene amakhala mu financial institutions. Tikuyang'ana anzathu a microfinance, anzathu a insurance, capital money markets, angakhalinso mabanki. Ndi chinthu chofunika kwambiri kuti wiki iyi yakhalapo chifukwa chokuti timapita kosiyanasiyana kukaphunzitsa kuti kodi tisunge ndalama zathu bwanji. Komanso sangoyang'ana za ndalama chifukwa choona kuti ndalama ndimene imapangitsanso munthu kukhala mwa comfortable moyo mwake. Nde pakuti apa zonse ngati tikusunga ndalama mwa ukadaulo zimatha kutithandiza ifeyo komanso dziko timapita chitsogolo chifukwa cha kusunga kwa ndalama ndi kugwiritsa ntchito bwino ndalama. Chaka chino sabatayi yakhazikitsidwa pamutu woti kugwiritsa bwino ndalama kumathandiza. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Ntchito yoponya voti yapadera ati yayamba bwino m'madera omwe mukuchitika chisankho chapadera ngakhale kugwa mvula. Mkulu wa bungwe la MEC la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Mtalimanja ndiye walankhula izi atendera malo ena omwe kuchitika chisankhochi ku wodi ya Chirobwe boma la Lilongwe. Munkhani za masewero,
Bungwe loyendetsa masewero la mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lati pamodzi ndi banki ya National ayamikira mpikisano omwe banki ikuthandiza kuti wakwanitsa zolinga zake. Mbali ziwirizi zanena izi pamene pamaere omwe amachitika pofuna kupeza matimu anayi a mzigawo omwe akumane pokwangula mpikisanowu. Masewerowa achitika kumathero a sabatayi pa bwalo la champion kumponera boma la Dowa. Norbert Jameson ndi ripoti. Maerewa anala ndime ya masemifinal ndipo anala matimu anayi omwe akuyimirira zigawo zawo. Malinga ndi maerewa, akatswiri a chigawo chakumwera QPL Stars adzathambitsana ndi akatswiri a chigawo chapakati Mponera FC, pamene timu yomwe ikuyimirira chigawo chakumpoto Karonga United Reserves idzakumana ndi akatswiri a chigawo chakummawa Kababa Academy. Poyankhulapo mkulu wa zamalonda ku banki ya National Mai Akosa Hiwa anati mpikisanowu wakwaniritsa zolinga zake. Timafuna tionetsetse kuti tikamamalizitsa tikhala kuti ayi china chake chachitika mu space imeneyi ndiye mundivomereza kuti pa championship imeneyi ikuthandiza kupanga bridge kwa panali gap between under 20 ndi matimu ama adults the adult league. Ababa amatantha akamaliza under 20 okay ndazipanga chani kuti apitiyeno kuti akwinawo ndeyi under 23 yakhanga yabweretsa bridge imene yakuthandiza kuti maplayers amene akwana zaka 20 koma munasana pange graduate kuti apite mbali naye akutani akusewerabe komanso akusula ma skills awo. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo dziko muno la FAM a Clement Kafafwa anatsindika zakufunika kwa mpikisanowu. Zinkati zimene zizabweretsa uphungu wabwino chifukwa kuti anyamata mmadziwa madera osiyanasiyana kumakhala talent koma talent sikanatha kuyifikira pa National Bank. Monga mukudziwa kuti malawi muno muti ndi matimu osiyanasiyana kuyambira ku under 20 athu under 23 komanso transition yochokera ku under 23 kupita ku senior team imakhala pakati pangati yovuta. Ndiye kubwera kwa National Bank kuti thandiza kuti mazino ngati zimene zitibweresere zitichepetsere mavuto ngati amene akuti anyamata athu amene akumenya kumbuyo kuti zikhati kuwalondoloza kukafikana mpaka nakamenya ku national team yaikulu. Ndime ya masemifinal a mpikisanowu ichitika lachisanu pa 20 March ndipo ndime yomaliza idzachitika la Mulungu pa 22 March. Timu yomwe idzakhala akatswiri a mpikisanowu idzalandira ndalama zokwana 10 million kwacha ndipo yachiwiri idzatenga 4 million kwacha. Timu ya panambala yachitatu idzatenga 2 million kwacha. Banki ya National inayika ndalama zokwana 500 million kwacha mu mpikisanowu ndipo matimu opitirira 500 ndomwe anatenga nawo gawo kuyambira m'maboma komanso mzigawo. Norbert Jameson, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mabungwe a boma awalimbikitsa kuti adzigwira ntchito zawo mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko cha boma. Ntchito yoponya voti ili mkati pa chisankho chapadera chomwe chikuchitika m'madera ena a mdziko muno chosankha aphungu ndi makhansala. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati anthu asiye kuyimba mlandu boma la Democratic Progressive DPP pakugulitsidwa kwa hotela ya Amarisis. Mutapeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce, tupemphani kuti tikhale limodzi tikhale kukupatsirani nkhani zokhudza chisankho chimene chikuchitikanso m'madera osiyanasiyana. Tsalani bwino.